Wa ma apa wae adhu kang saliyane ikilah Islam atau saliyane al-huda itu dolalun sesat. Ini tenggene masalah akidah. Waleni tabrak tala lamun anut sira lamu kosam utawi lamu kosam tabrak anut sira ahwa ing hal-hal sing sifate hawa nafsune Yahudi Nasrani. Allah dirupane ahwa ayatku naga kang ngajak-ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaha maring ahwa fardon ing dalam pengandiane utawa ing dalam parilane. Badal lagi sause perkara sakang teko pola lagi ka ing sira menal ilmi saking ilmu. Ail wahyu tiksi wahyu minallahi sange Allah. Malaka orana iku duwe sira minallahi sange Allah. Mi waliyin utawi kekasih sapa wae. Ya paduka kang nyong yoga sapa wali ka ing sira. Wala nasirin lan ora wong sing nulungi yamna uga kang nyegah sapa nasir ka ing sira minggu saking ikilah Allah, saking hukuman Allah. Iki London diangen-angen dipenggalih ngangge lafaz. Terus walantar itu cara nahulan itu untuk nafil istiqbal berarti tidak akan ridho. Jadi sampai kiamat wong Yahudi Nasrani itu tidak ridho kecuali wong liya anut dene. Ning era Nabi Muhammad ya bayangane kanjeng Nabi Muhammad sing anut dene, ning era saiki wong Islam sing anut napa? Paham gak meneh ya? Jadi sampai kiamat itu wong Yahudi Nasrani inginnya orang lain ikut dia. Tapi itu kemudian wong Islam itu salah paham. Nyongkone tidak sebaliknya juga sama sebenarnya. Wong Islam nanti mati kepingine wong Yahudi sing anut dene walan nasara. Paham gak gitu? Tapi itu fenomena begini itu harus dianggap fenomena agama. Orang wong Yahudi Nasrani tok sing kepengen wong Islam anut mereka, kita juga ingin mereka anut kita. Paham ya benar? Sebab itu menurut tafsir Bedawi, ayat ini bukan tentang itu. Zaman delok Mesir, ayat itu bukan tentang wong Yahudi kepengen kita anut mereka, tapi iknatun lirrasul fi tama'il iman. Ini sebentuk ayat di mana Nabi kon putus asa, kon ora berharap. Nah wong Yahudi yang Nasrani sing jarum itu dadi napa iman. Iku padha be ayat fala alla ka bakhirun nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal hadits napa. Orang kowe malah susah, awak mbok rusak dhewe. Mau perkara wong liya ora gelem manut kowe. Fala alla ka bakhirun nafsaka. Enggak tunggale wong latihan miyai gelo nganti turu. Perkara niku tonggo-tonggo wong ora seneng tidak apik, paham gak ya? Pertundung wong ketunggu piye wong kok gak kena dijak apik akhire awake dhewe rusak mergo mikir tonggo-tonggo ora kena dijak gara-gara seneng Quran hafid seneng tajwid piye wong ono semaan ra dirgani ngundang semaan gak sih regani wis kere nyiksa awak salah dhewe to Gus dirgani ora kena duwe dhewe urip dhewe. Nak delok ayat mau fala alaka ka nafsaka iku mirip luwih masuk akal tafsir Imam Bedawi. Jadi dene nafsiri ayat ini sebentuk iknatun lir rasul fi tama'il iman. Ini dipadakna ayat itu fala alaka ka nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal hadits. Mana kula balik matur kamu mau ngaji ning ndi matur. Wong dadi kiai kudu sombong, kudu ana sombong, tapi ora krana sombong nyepelakno wong liya. Sombong bahwa dengan membawa kebenaran itu dia para pengiran itu sudah dan kebenaran. Soal urusan orang dia senang itu apa? Sifat sombong itu dibutuhkan. Nanti sampai walau kibriya usama watina waswata. Nanti sifat sombong dibutuhkan. Sombong itu wong Jawa salah kata. Sombong dianggap omongan itu dianggap melebihi. Dalam arti ini sombong cara Nabi batarul haq wa qamtuna. Satu perlawanan terhadap kebenaran dianggap sombong. Misalnya ke apa mudik 10.000, ke satu mudik 100.000. Tak kok itu mudik biru. Panen mudik mas, lumayan. Sampai wong sing wah, kamu mudik 100.000, jas. Itu orang pikiran sombong sing panen mudik. Kesing muni panen mudik itu berarti mendekati tidak syukur. Sementara sing muni mudik akeh mendekati napa? Syukur. Itu cara pengiran. Cara manusa sing muni mudik akeh 100.000 dianggap sombong. Kudu duwe eling. Tidak bisa. Kayak aku ini ngaku ngalim. Bicara pengenan malah saya rasanya. Mulai dulu nabi-nabi biasa. Alamu anamu ala kulli syai'in qadir. Ini alamu malah salam. Nabi Yakub ketika anak-anaknya protes, kowe ora apa. Ini ara malah salam. Ini alamu malah salam.
Karena dalam kesederhanaan itu ada keangkuhan. Jadi mau ngakoni nikmat Allah. Jadi kita bedai sampean Allah bayangno misalnya kowe mbek bojomu, kowe dikek sarapan pecel. Kemudian aku mencilih sarapan di rumah pecel, bojomu tersinggung. Padahal omongan sopan. Atau mulai pas sarapan ini istimewa, itu bojomu. Lah pangeran itu begitu. Allah itu paling tidak suka kalau memberi nikmat satu lukmatan Allah kaman, kemudian orang itu tidak ada angkuhnya. Jadi Allah gak seneng. Ono wong dikei nikmat terus gak ono asarun nikmat, gak ono bekas-bekas apa? Kenyataan. Ya orang terhadap secara Quran wa ma bi nikmat rabbikan. Makanya di mana itu dibabkan khusus. Jauh-jauh Abdul Qadir mimbabi tahadus. Wah sombong kafir. Wah serah terima sombong tak napa? Sombong ya Kak. Malah nih zaman medui mulai zaman kene mun sampai saya itu biasa. Kiai koyo aku saiki wis ra ono. Itu kan cara wong kesannya kan apa? Sombong. Tapi itu sebentuk ekspresi kena. Kowe ngono risaten omong. Wong marat koyo aku wis ra ono, marat ya seneng ngaji. Jos tenan. Gampang, iku sombong kan sesuai modale lho. Kayak Mas Afif yo wong top ya aku. Wis masalah akeh kuwate cek berjuang. Dal kasus yo akeh utang yo akeh. Tetep berjuang ku nek ora wong ora ono ya. Adal jenenge wong sing masalah keluarga. Apa yang rada utang di Indonesia? FCJ itu utang, ya negara itu apa? Utang, lahir itu utang, kalah ada di Indonesia. Lahir rada utang biye, bapak Amitoni wis duwe utangan, kelahiran gue nyambut kue ya wis duwe. Agak diutangan duit sapaatan ana enggak? Kali ra utang, mergo mertuane api, dia. Jadi kita kasus tok lah, cara nuruti kasus itu. Itu eling. Jadi asarun nikmat ya, iku nego adelan. Mana aku alhamdulillah tak luat ya kan urip. Misalnya anakku seneng jajan opo larang lah, misalnya 50.000 tak tuku. Aku ora tuku jajan 50.000, tuku seneng. Itu setan itu paling mudah melewati Bani Adam lewat rasa-rasa. Sebab itu Quran melawan kul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bi dzalika falyafrah. Anu wong ora bunga itu setan gampang. Mengenai wong stres, wong jasa, wong ham mesti wong gampang susah. Jenis wong gampang dulu. Sampai ketika aku cepet. Wong kita itu malah selamat. Iku cara Allah itu luwih seneng sing kita itu, Kak. Kalau bandingannya lebih dekat ke syukur. Syukur ya khusus ya syukur. Itu ideal jenenge apa? Mau ora ono pilihan, Kak. Ora ono pilihan. Juga apa sing kita itu. Iku sunah pengen. Itu sudah sunah. Harus falya proses. Ada busuk dulu. Iya, enggak. Dulu Nabi kan begitu. Awalnya latihan jadi Nabi kan ketika umatnya menolak susah sampai khitab wala tahzan alaihim wala taku fi baitim mimma yamkur. Wala tahzan alaihim mati juga. Ini bangun ada renggak. Kok pengen jadi dia di ruang puasa di masyarakat itu. Enggak apa ruang puasa. Kok malah nyiksa? Wah, rasanya buat. Memang harus begitu, harus punya keangkuhan begitu. Kalau kita sudah tidak punya keangkuhan, itu yang menang mereka. Paham ya? Jadi dia lagi. Nah, sebab itu ayat ini nak cara sinten Imam Ibnu ini melatih Nabi supaya punya pendirian yang kuat. Maksud itu jadi Nabi, itu mau ditugas tabligh menyampaikan. In alaika illal balagh. Tahu sih aku kira rasa tersiksa, rasa bagiun nafsak. Mereka mau ilang yu'minu fi hadzal hadis. Hanya karena mereka tidak menerima. Bener kanca-kanca itu bukan wong orang ngelem awak dhewe. Yang penting agak ngeluh butuh apa? Nah, terus ini nunjukno, ini pentingnya ngaji ke ulama. Jadi kalau mau tafsir itu berbagai tafsir. Saya itu milih yang mendekati sharihul ayat. Jadi di antara tafsir-tafsir itu nak kita hafal Quran, nak bisa mengukur ke mana yang lebih dekat dengan sharihul ayat. Ayat tafsirnya Bedawi tadi kan mirip dengan ayat fala alakan apa? Bagian nafsa. Jadi tafsir ini iknatun bir rasul. Itu sebentuk Nabi diputus asakno sangka arep-arep napa? Iman ini. Saya bisa aku tuh karena kita Bedawi ini kan orang ngono. Oke, ngene. Apa sinau kata Mbak itu? Nganggo kitab Mbah Dunia. Dunia. Bandri. Karena tak biru-biru itu. Nah, aku rapi kok ya.
Bahasa nyati atau Bedi Tuban? Lagi. Enggak, bapak ya. Jadi Mbak Bedi ora bin nyati. Mbak Bedi duwe Mbak Yu golongan ibu Saha, golongan ibu mbahku. Terus Mbak Bedi untuk keluarga sarang, untuk adik ibu Mbah Mun. Dia anak Gusmat. Anak Gusmat ya keluarga sarang. Pak Bayi keluargaku kok. Bikin hati itu kitab Pak. Itu yang marisi di saya itu Pak Medi. Terus saya ini Balukman termasuk dibagi-bagi. Kalau Mbak Bedi. Apa aja untuk tafsir Bedi. Tak pernah aku Balukman aneh Babis. Aku tahu sinau hatam kan. Terus orang hatam tak baru aku anggap bar. Terus aku tuku dewe itu suka nyari. Ngalim gak wong takrirane ya ketara khas-khas wong alim, takriran khas-khas wong alim. Ayat iki cek surah di sisi deh. Bismillah. Nah, oke. Ini nafsiri itu. Itu sudah bakas malaikat turun. Kasih ikut gimana terus. Itu sesuai cek sisi deh. Cek angel kak, itu halaman itu untuk itu. Mulai nulis ayat itu ngene kok modelnya. Iya, terus kok apa? Lah yo mesti ku. Tiap cetakan beda-beda dadi yo. Aku tulis akan disi. Enak nek sing iku untuk gampang ya. Iki modelnya nek hasilane apa akeh. Nah sing edisi saiki iku dari. Dadi dibarengno. Jadi takrirane sapa, takriran taktik ora. Saiki kan nak sponsor kitab ana edisi munakoh niku wis cara saiki liwat edisi ulang iki lho Kak. Saiki kan kitab sing cetan saiki kan akeh agak edisi. Gara-gara nglebokno komentator cara saiki. Sing iki penggawean dong nganggur. Ini ya bener tapi ketoke luwih tahqiq apa. Ya sampean sing piye Kak? Ning cara. Oh takdiran ning isor terus itu ini berarti. Ya iku gampang wae bahas iku ya mon. Wae mbah. Dan sampean dari cara nafsirkan ulama itu angel nek kan sing edisi gitu untuk apa? Kalau nulis itu. Sama ya kian aku minikitan. Kaman tadi ya budaya kalau pun ada di mana. Corona Jadi mulai ya Bani Israil apa ya berhasil. Seperti Ata murunan nasa. Ada apa itu? nah akhirnya Iki jadi yang di sawah kan kuat itu apa? Iya ini. Kan itu saja. mungkin dekat itu sekali. Asing dhuwur tok enak gak ya contoh apa? Iya, saya kerjaan gampang. Contoh gampang. Gitu. Mulai ketemu. Jadi mari ke tengah ya, takdirane gak karu-karuan dia. Walan tardo. Ya, walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani segala zaman nang kita. Iku 185. Iku risari ning ngene video iku 185. Kita sudah nomor. Iya. Walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani hatta tasabi aminatahu. Mubalaghatun fi iknatir rasul min islami. Jadi orang-orang menyangkut satu mental. Kalau nak satu mental itu sama. Ketika kamu bilang orang Yahudi tidak akan ridho kecuali orang Islam, ada bodoh orang Islam yang ngono tuh perasaan. Perasaan orang Islam yang dia kan anut. Ini, orang jadi ngomong perasaannya ngono kan. Jadi kalau perasaan santri orang dia jadi santri. Jadi PNS uang jadi santri kiri rakyat gaji. Jadi PNS agak ngalau uang. Ya, kalau orang cerita PNS diutang santri diutang PNS pirang. Mesti perasaan PNS aku di sekolah berijazah. Tapi dari santri. Ya, itu kan orang baru itu tiap kelompok mesti nganggap kelompoknya yang benar. Jadi ini oleh nafsir itu, artinya ini bukan masalah orang lain supaya ikut apa tidak ikut, itu sama mental begitu. Tapi mubalaghatun fi iknati rasul min Islam. Ketoke lah aku gak sebagai orang yang punya perbandingan. Tafsir ini lebih mirip soal riwayat tadi, fala alaka bagiun. Gamane mat wis marah ini oleh marah para wong-wong Islam. Ora apa banyak salah.
Mare ini gara para pamer wong benten nganggo web buan nyekso. Jadi malah istilahnya mubalah ngoten. Jadi gitu. Jadi Imam Baidawi ekstrem satu. Mubalah ngoten fi ignati rasul min Islam. Islam. Apa itu? Ya jadi mak repot-repot apa. Terus ayat ini diterusno mbek wala ini tabadah wa. Saiki ya penting ayat iki. Nak kowe anut ahwa. Iki dawuhe pangeran ora wae ini tabak tamilatan. Tapi napa? Ahwa. Irungno ridari ya. Jadi menghitung per alfa. Kenapa diredaksekno ahwa bukan milatan? Milahnya orang Yahudi Nasrani dari syariat itu banyak sekali yang mirip Islam. Kita beda dengan Yahudi Nasrani itu kan hanya menyangkut akidah saja. Misalnya Kristen Trinitas, paham ya? Yahudi juga ngafiri kenabian Muhammad. Tapi banyak syariat, cara syariat itu mungkin sampai 80% sama. Sebab itu yang nggak boleh diikuti ahwa, bukan milah. Dan milah mesti podo toh tak. Mbok Yahudi paling gendut atau itu hukumnya maling mesti jawab haram. Tapi hukumnya zina, ya haram. Kamu udah nggak paham ya? Jadi tidak bisa kamu tentang agama Yahmawi karena milahnya, karena yang salah paling trinitasnya. Kalau milahnya mesti bodoh dari. Wong Kristen buat takoki hukumnya nyolong mesti apa? Haram. Hukumnya demeni bojone wong mesti apa? Haram. Dan mereka juga punya hukum mungkin salah mlebu neraka, sing bener mlebu. Paham itu hebat Quran. Itu nunjukno nek Quran itu balik. Jadi bukan berbakas milah tarum tapi menyangkut wali tabak dan apa? Ahwa. Karena kalau yang tidak ahwa itu berarti yang sedang sama dengan kita. Lah yang sama dengan kita itu dimaksud Quran ya musaddiqa lima bayna Taurat wal Injil. Paham enggak ya? Loh iya lah. Karena ketika sama kan berarti masuk ayat musaddiqa lima Taurat wal Injil. Karena ya banyak yang sama tuh kan. Misalnya tentang keharaman mesti bodoh tuh kan. Mbok agama diwae ngaramno mateni tambok zina selingkuh. Mulane Pak Vatikan nganti saiki ambek pengumuman atas nama kerajaan Tuhan atas nama Vatikan bahwa IMF harus bertobat karena itu riba menjerat kaum miskin. Ya sama dengan pengumuman Rabitatul Alam Al-Islamiyah. Vatikan kan pengumuman resminya juga bahwa saatnya dunia ini terbebas dari jeratan apa? Rentenir dari riba ya sama teman-teman. Kalau yang atas nama agama mesti sering sama. Tapi kalau ahwa lah itu aneh. Budi beda no. Ketika Islam melawan Kristen tentu satu jelas akidah Trinitas. Nomor dua ahwa. Kalau syariat itu kadang sama kayak ini dalam halal sehingga musaddiqal benetin atau itu hebat Quran. Aku mulai ngalim kan. Agar mau ahwa aku sadari ya. Karena ya tidak semuanya keputusan Kristen itu ahwa. Iya dong. Wong Islam utang jasa mbek wong Kristen. Nah, dalam masalah Nabi Muhammad. Kalau ini sedalu kalau jadi Yogyakarta. Senin sore kondisi seminar di Jogja menyangkut rekonsiliasi agama tadi. Orang Islam itu paling utang jasa banyak sama orang Kristen, terutama sama pendetanya. Kenabiannya Muhammad itu yang maklumat Abu Bakar Umar, tapi rohibu Buhaira Waraqah bin Auf. Sing terkenal Nabi Muhammad itu dan pendeta-pendeta wong roh kabeh. Nabi Muhammad rong lahir sing ramekno nabi akhir zaman pendeta-pendeta apa? Kristen. Wong Islam roh apa ora arti pengetahuan. Wong umiyin. Jadi gunjingan sak donya nganti Waraqah bin Naufal sampai Hira klumu dan dinten Abu Sufyan tidak konsultasi rohibu Buhaira. Itu menunjukkan bahwa semua agama itu saling memberi informasi. Mulane dari Quran termasuk pidato Nabi Isa wa basyiron bi rasuli ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. Kalau Nabi Isa juga nggak di antara pidatonya ini Rasulullah itu, tapi termasuk di sini wong bersiram di Rasuli yakti mimpak dismuhu. Sehingga ketika informasiku menyebar, orang sangat yakin akan ada Nabi akhirnya. Itu yang terkenal pendeta-pendeta apa? Nasrani. Nah, cuma setelah benar-benar Muhammad itu lahir, ono sing dadi iman, ono sing dadi kafir. Itu kan urusan sentimen. Tapi yang menerkenalkan itu tetap la sing dadi iman disebut ning ayat wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina qalu inna nasara wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Yang akan sangat mencintai umat Islam adalah orang-orang Nasrani.
Jadi alasan Al-Quran lucu gak? Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan. Karena mereka para pendeta. Lha iku omong lagi cilanggar, wong Kristen kok dilem. Tapi ada Qur'ane sore. Mesti ra trimo to, gak cara wong FPI, wong ekstrem sing ora tau ngaji mesti perang andel. Padahal itu sore, ayatnya sore. Ini ndak omongane bah, ndak mabum, ndak tafsir. Ayatnya sore. Mereka dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan. Justru mereka ngakui kebenaran karena mental rubahnya, mental kependetaan. Sampai loh. Jadi makanya artinya gini, kenapa yang kita lawan ahwa-ahum karena banyak yang di luar sisi ahwa. Ya kalau di luar sisi ahwa ya benar sama dengan kita. Termasuk mereka iman sama Nabi Muhammad. Tahu mereka? Waktu ketika sing iman ya wa idza sami umma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu minat dami mimma arafu minal haq. Wong Nasrani Najran ketika roh Nabi dengan sifat-sifat yang ada di Taurat ning Injil nangis gak? Yo kuwe mat kuwe ya Rasulullah sing tak enten. Terus dites kan jenengan. Ya Muhammad, bacakan apa yang diturunkan kepada kamu. Nabi Muhammad Yasin wal Qur'anil Hakim. Ma asbaha hadza bima unzila ala Musa wa ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya ayat-ayatmu Muhammad dengan apa yang diturunkan pada Musa pada Isa. Mulane imane wong Nasrani iku langsung sak dhuwure imane wong Islam umum. Mulane dari Quran wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro ayunahum tafidu minad dam. Alasannya apa? Mimma arafu fi'il madhi. Karena mereka sudah dari dulu arafu karena mereka sudah dari dulu mengenali itu. Mimma arafu. Nah. Yo arafu fi'il apa? Nak imane wong umira ilmu anyar. Mergo sangka pintu. Paham ya? Nak imane wong Nasrani sangka ilmu kuno. Lane Nabi dawuh khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqahu. Orang yang zaman Nasrani, zaman jahiliyah ku pinter. Sekali masuk Islam ya luwih pinter. Mergo sudah stok ilmu dene wis duwe stok. Nah, padahal Islam lawaran ke Umi. Ibu Umar mantan preman Islam. Wah, cerita ayat harame nyabu sing paling melanggar ya Umar. Mergo sisa-sisa premane ya tetep wis Islam lah habis salat dia nyabu. Maflais. Nah, kabeh sebab nuzul tentang khamar nang ibadah Umar kabeh. Nah, wong Nasrani ora kali masuk Islam wis ora haram. Paham ya, kena dirurut ke sejarah. Umar ora. Apa ngimami ngombe? Ya butuh mata butuh niku sing kabeh. Mergo sisa-sisa jahiliyahnya itu Mas. Sama ada santri kok wong peduli. Dulu serang sopan kalau santri ini Nabi itu nggak masjid ini. Pak, tapi nak santri kau wong Nasoro Najron sopan, langsung nangis mimma arafu tapi itu minat. Entek-entekan. Islam pertama langsung iso nangis, langsung diperbandingan antara Taurat Injil dan Quran. Iya, lu entek. Islam pertama nang di stok ilmu telu, ora pinter duwe stok ilmu Taurat Injil ditambah Quran. Quran langsung mimma arafu. Padahal Islam umiyin. Lagi kita bener itu istilahnya ahwa-ahum orang apa milah. Mereka nak milah kadang sama, yaitu dalam hal-hal yang kita sama. Mana masa sir ini kenapa diredaksikan apa? Ahwa. Kan ahwa mesti salah kan? Ahwa mesti keliru. Mana ada orang Kristen, orang Islam nak nuruti ahwa apa? Keliru. Mulane afaro ya tamarit takhoda ilahahu. Mana ada orang Kristen, santri nak nuruti hawa nafsu mesti apa? Iku hebat Quran. Jadi mau berbakas milah, bakas apa? Ahwa. Mereka nak milah kadang bener loh. Dalam hal kita sama. Kata lagi sausep. Alladzina rupane wong akeh atena hukum kitab. Iki terus cerita. Kang maringi ingsun ing alladzina alkitab ing kitab mubtada. Dene dawuh alladzina mubtada. Yaitu nabi ku maca sapa alladzina ing kitab hakka tilawati lawan hakikat maca ning kitab. Ya prauna bu tegese maca sapa alladzina ing kitab kama unzila kaya diturunno kitab. Iki bukti ya. Akhirnya pengiran ngelem sekelompok orang Nasrani sing akhirnya maca Quran padha mbek zaman maca Taurat akhirnya piye? Ulai kayu minun nabi. Mereka nak sing ora nuruti hawa nafsu mesti dadine iman. Iki nuruti Quran bener nak teoriku bener. Mergo sing keliru sing ahwa. Nak sing yasuna hakka tilawati kok dadine iman.
Ulai kau temu kono-kono kabeh iku miruna iman sapa ulai kabeh lawan nabi. Paham dari mereka ora ahum tapi yasduna hakko. Iki nazalat fi jamaatin qadimu minal habasa wa aslamu mereka yasduna apa? Hakko napa? Jadi kan iso dihitung enggak? Berarti ana Yahudi Nasrani sing yuharrifunal kalima min ba'di mawadhi. Ana ahli kitab sing yasduna hakko. Ya. Paham enggak ya? Nak sing yuharrifuna amawadihi berarti kafir terus. Tapi nak yasluna hakko tilawati kok dadine ulaika yuk minunan apa? Ulaika te mengkon-mengkono alladzina yuk minunan dina jala tumurun apa ayat di jamaah ing dalem siji kelompok kodine kang padha teko sapa jamaah melal habasa di sing habasa wa sambo Islam sapa jamaah. Lan ning sawi oleh nafsi iki wa aslamu wa sor yatlunal Qur'an haqqat tilawah. Mereka dekne di perbandingan. Paham enggak ya? Ketika sudah Islam duwe napa? Perbandingan. Sampeyan mau tentang tarik-tarik haru kok. Ketika wong Nasara Najran tekan Kanjeng Nabi, Nabi pas ning dalem. Ketika Nabi di masjid tidak roh di sini Muhammad. Jadi ketika Nabi di antara mereka kan ketok wajah ya beda, mimpi limatin saudara rambutnya ya beda, gayane lungguh beda. Ini ma asbah itu paling jadi di Muhammad. Terus kita kori, dites, ya ngetesnya macam-macam. Masa punya 5 pertanyaan, naya melamu guna ilah nabi, sinrohuna. Apa? Ma awal itu ami ahli jannah. Kita mau di swarga mangan apa? Dan bukan kita pakai teori rasional atau pakai teori sekuler, tapi kan tidak. Nabi jawab ya khas nabi. Ya ada juga bikin. Bukan hak kenabian, jadi mereka kan punya stok kriteria, Pak. Di stok kriteria. Mata dia 5 pertanyaan. Jumroh mesti nabi. Yang pertama di swarga mana? Nabi dia jadi juga bikin. Karena apa uang ada kadang mirip bapak mirip pak. Nabi juga jawab. Itu khas samawi, khas nawa samawi. Cara jawab nawa khas samawi, khas langit itu. Akhirnya mereka iman. Nanti tak kau menyebut. Coba bacakan apa yang diturunkan ke kami. Terus fakor ayat ini kenuan itu. Lima arabu. Lalu wajah kami umat menjadi rasul. Ketika mereka dengar apa yang diturunkan ke rasul. Itu asbab ditulis tempat di Madinah surat apa ya? Yasin. Jadi di sini mak rasul kan Quran nggak teman pasti nabi itu masih. Karena ketika mereka iman, nggak cara pengetahuan, baik Sayyidina Umar, baik mukmin mantan preman, ya langit dan bumi. Pengetahuan tuh kayak bukan keadilan, bukan kesalahan, pengetahuan tuh kayak. Paham gak? Pengetahuan kan beda dengan kesalahan. Nah pengetahuan tetap hebat mereka. Lalu sama nak mau hati-hati sokan di jari. Jadi Sayyidina Umar itu senengannya takok dua kesalahan, takok kabul. Mereka nak pengetahuan kan kalah nih acara. Ora kalah piye to. Umar mulai cilik gendho dadi preman pasar ukat, kono mulai cilik pendeta. Uripe mau sinau tok. Dadi ketika Al-Qur'an makome perbandingan ora kok ora nyinaoni kelase perbandingan. Kaya wong Pak Do universitas kelase perbandingan, ora kaya wong Arab dhewe kok buka huruf kaya angel latihane. Kelase mulane istilah Quran mimma arafu. Iku nak sampean maca model taktik nakurah manane yang ngono. Lima krana perkara arafu mergo kadung tau roh, arafu abi ilmadi. Jadi mereka iman mergo sedurunge wis tau roh. Entek ngawek. Mulane iso nangis. Tapi itu minat iso nangis. Iman anyaran orang ora iso nangis. Malah disebut mu'alaf. Lara dikai roti kafir meneh, malah lara iman-iman itu. Iman anyaran wae kon ngekeki zakat. Karena iman jenis ini kita butuh zakat kok. Mungkin dia tahqiq apa? Tahqiq. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'as wa ma lana la nu'minu billahi. Redaksine ketara. Wa ma lana la nu'minu billahi. Bagaimana mungkin kita ada iman dengan Allah? Artinya rasionalnya dia tuh tahu betul keharusan iman. Malah dia janggal. Kok aku ora iman alasane apa? Itu kan entek ngawet. Itu berarti tingkat ilmiahnya kan luar biasa. Lho aku ora iman alasanku apa? Wa ma lana la nu'minu. Jadi awal makah di ora iman. Malah kuwi nabi lho. Jadi iki ayat iki urut kaya. Dadi mau ahwa aku ora kena di. Tapi sing nyatuna hakot tilawati dadine ulaika yuk minuna
Yo kita urut kan, nah, diterangno wong alim kan urut. Jadi pas ceritane terus urut kan kita kenapa ayat ini setelah ayat ini karena urut kan. Ana ahli kitab sing anut ahwa-ahum, ana sing ya lu nah agama apa? Ya, ya sing arep yo ulaika minuna. Kan urut. Wa man disapane wong iku yakfur ngafiri sapa man di iklan kitab di kitab iki iklan kitab al-muqta kang den tekano. Nah, al-muqta yo sing ditekano lan awake sampean nganggo alif kenceng ya al-maqdi. Nganggo alif apa? Rizal muqta ya. Di ayu harifahu. Manjen mulang tafsir wong hafal Quran kuwi. Imam Suyuti kan oleh redaksi cek padha wae Quran kan. Di ayu harifahu. Gambaran untuk ganti sapa man ing kita. Iki kan berarti mewakili yuharifunal kalimah mawadi. Jadi sing si ayu harifahu kan ganteni ayat ora yuharifunal kalimah mawadi. Ya kalau yang begitu kan berarti kafir kan karena melakukan tahrif. Makanya nak cara pakar-pakar ideologi dunia kan ono Kristen edisi tahrif, ono Kristen edisi orisinil kan. Nah, kayak Lukas, Bible, Matias kan edisi tahrif. Masuk bahasa kitab Injil kamu bahasa Yunani ketemu pirang perkara. ini Ibrani. Mestinya Ibrani. Mulane pertama tidak debat sampai pendeta Stanley Fisher kan. Bagaimana mungkin gambarnya Nabi Isa mirip orang Yunani? Rambutnya pirang terus ini bulu. Memangnya Nabi Isa itu orang Eropa. Ya. Gambarnya salah. Ya. Bagaimana mungkin Nabi Isa berpidato dengan bahasa Yunani? Nabi Isa kan rambutnya tiga pirang. Ya. Jadi Nabi Isa tapi enggak gawe patung wis salah cara bahasa kan. Gambar-gambar untuk keriting-keriting sithik ben raya Arab. Foto-foto salah kan digambar kok Saddam Hussein lho maksudnya foto-foto apa? Minimal kan ora digambar ala wong Eropa. Tak ngono nek sejam. Lho kaya tahu sejarah Nabi Isa ning Bethlehem ning Bethesda kawasan iya kawasan kono. Rai raya apa? Bule. Lah padha-padha awur-awuran ya dimirip-miripno. Wis ketok lek kok ngono tok wis ketok ana takrif. Wong setelah sekian ratus tahun bagi kitab Injil ditulis nganggo alih bahasa. Kayak apa riwayat Mukhtalitoh kayak apa versinya sudah sejarah ini kelompok Nasturiyah, Yakubiyah. Yakubiyah nak ning gereja-gereja Bantul jenenge Yakobus itu nak cara bahasa Arab Pak Yakubiyah. Kan ono Nasturiyah, ono apa? Yakubiyah dan ning kitab Istaraqatin Nasara ala salasati sirokin Yakubiyah dan Nasturiyah. Nah, bahasa Yunani kan Yakobus. Ya. Nah, bahasa itu kan ngono kabeh. Lah itu kan terus berubah total karena diambil alih ke Yunani. Yunani filosofinya anut sebelum Masehi kalau mengenai Sokrates. Nah karena Yunani itu dulu pengikut filsafat kayak Sokrates, kayak nomor yang terkenal Plato, Aristoteles. Orang berpikir filsafat itu kan sebenarnya hulul. Hulul itu orang ittihad, jadi penyatuan orang kepada Tuhan. Wadah manusia dia bukti dari Tuhan. Itu kan mirip. Kita nak Yunani itu cara beragama itu orang anut kitab itu, tapi sebenarnya anut filosofi khas Yunani. Ketika ada terminologi hulul itu Roh Kudus tak mirip teori filsafat. Tidak. Apa? Lucu ya. Mana berunut ketara masalah ketara. Kalau Indonesia lah berwujud. Masih ada wujud. Manu gali kawlo ini. Iwak mirip. Cuma kelirune wong Nasrani lah nak podo-podo ngono lah apa bisa tok sing. Angger wong yo isu. Bedane ning aliran Islam dadi aliran sesat kan wong sing bisa wae itu. Wong Kristen malah lucu. Sing darah dianggap bisa ngono mo. Isata. Padahal zaman Aristoteles, zaman Plato itu jadi filsafat. Nah, baru terus ketara kan? Iya, boleh. Bodoh kayak orang Jawa. Kue rai so mungkiri nak geruda-gerudu ku beda. Senajan ora do lalah tapi hukumnya beda. Mereka mbok runut mesti kok. Bodoh ben apa? Kue antara selamatan. Takok ana bodoh ini juara lan urusan apa? Selamatan. Saja juga lagi. Biasa yo, nak betul gak iso baran Islam tuh berarti. Cuma ketika Islam dimodifikasi ini diarani sedekah mereka. Bukan menurut tak bedane kan. Tapi ra iso mbok pungkiri nek kubet.
Untuk saji ngambil orang Bali malam saja. Itu sarongan ngerasa ibadah. Wong Bali sarongan. Tukang nyolong pelem di sarongan. Tukang nyolong bidek bareng. Bali ya sarongan enggak jam. Thailand ini. Thailand. Mana ana kiai fanatik lampu putih sing suci. Bali gimana popo salah. Coba sebenarnya paus juga dicoba. Pancen agama ora iso ora mirip. Potet menyekel tekan. Paus juga dinyekel apa? Wong agama ora iso. Nek darani sedulur paus ora iso. Wong pancen sejarah padha. Ya cuma kemudian ana sing edisi tahrif, ana sing edisi dak. Tapi bentuknya gaya-gaya nek paus. Biaya sopan santun. Aku ora paus-paus kok ndelok sopan. Dari lama ku nata mripate wong ora gelem lho tak karuan. Gue nak kusik juga ada lah, lama. Kamu foto kabeh sini mirip semua. Kemudian saya ingat ya, dekorasi loh kayak kita nak teori ngaji bener kan? Sebenarnya foto kabeh. Dekorasi loh kan? Ini bener Quran itu Quran detail. Ono edisi ahwa, ono edisi yasluna kok dilawat. Itu sing cara bahasane Quran ono sing edisi yuharrifunal kalim. Jadi oleh Imam Suyuti diterangno bi ayyuhar rifan. Cara takrib mesti salah kan mesti. Ana sing takrib ya faulai ka mongko man bumi ulai ka alfa. Mesti wae mergo takrib. Sing keteng kabeh. Di masirihim korona dadi nek ulai ka ilan nari maring neraka al mu'abbad dadi kang den langgengno alim mengatasi ulai. Ya Bani Israil, guru ini ngasiro kabeh nikmatin sun Allah dirupane nikmat. An'am tu kang paring nikmat sapa ingsun alikum ing atas sira. Wa anilan ing sak temen ingsun fadl tukun utama ingsun ing sira kabeh alal alamin ing atas alam. Kados ini kak dadi Bani Israil temriki jen nunjuk satu ras. Dene iku turunane Nabi kok tulis ojo sampai ayat iki lho anak umpama enak dadi Bani Israil. Paham enggak? Ayat iki nak bateni Bani Israil saiki gak mulya mergo wa ani fadl tukum ala menangan ya. Menangan ya. Mulane kamu nang punya, woy tulis tenan dari ilmu itu sampai kowe ngaji tafsir mbek wong sing ora roh sejarah, kok repot. Berarti kan bener teoriku, Bani Israil saiki Bani Israil nation. Mesti gak mlebu ayat wani. Allah. Padahal tuku. Lha jare wae ora kenak. Wajah mlebu wani padahal. Iki jelas Bani Israil dengan arti apa kak? Min awladi Yakub. Para Bani Israel yang menunjuk nama kenegaraan. Wa anilan sak temen ingsun fadl tukum mengutaman ingsun ala-ala. Aku damel disa kumisus padane ikhlas daku niku ala-alami zaman iki. Iku wong sak periodene dan wong Bani Israel sing tepaan waras. Sing tepaan waras yo Nabi Yusuf, Nabi Muhammad itu tepaan sing apa? Waras. Nabi Muhammad bangen-angen lagi misanan. Nak Ismail bin Ibrahim, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin jadi misalnya nyinduan, semua satu keluarga lah, aku takokno wong paling pintu secara ilmu tarikh yang ngono iku mau Nabi Muhammad Ismail bin Ibrahim, nak Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Watakulan utia sira kabeh khofu, utia sira kabeh ya man. Iki penting ngaji nasab. Quran ketara urut kan, sampeyan ngaji mek wong alim kaya aku, kaya bangun ketara. Kaya ngene iki lho kan. Aku bercerita nasabe Bani Israil ya. Terus wa idzib tala Ibrahim. Mergo ketok bar bakas Bani Israil mesti gak iso melupakan nenek moyang rupane sinten? Ibrahim. Urut ya. Lha wong kok ora hafal tafsir, hafal sejarah, sawane Quran menculap-menculap. Iya lah kan. Oh, tapi nak urut terangno nasabe Bani Israil. Terus saiki bakas sinten? Ibrahim. Mergo tonggake Israel kok sinten? Ibrahim. Urut kan kok idzib tala napa? Ibrahim. Urut kan. Watakulan wadiya sira kabeh khofu tegese wadiya sira kabeh yauman ing siji dina la tadi kang ora iso nyukupi waduh iki sira iso nyukupi sapa nafsun an nafsun sapa wawawan nafsun sing awawan yo dalam jauh si anda terbisa wa ibalulan ora den trimo minha sange nafsun apa adun apa tidak apa tebusan cara iki kan tidak ana apa tebusan walatan faulan ora manfaati ha ing lan nafsun apa safatan sapa walahum lan ora ono te nafsun ing saruna tentu sapa nafsun Imna unatik sing cegah sapa nafsu min azab. Urut agak bari iki lho kan wa idzalah. Mesti urut kan. Dadi gak iso dipungkiri nak Quran ra urut iku ora iso. Sawangane kan ado bar bakat.
ahli kitab sing apik, sing muharraf, Bani Israil mencolot sinten? Ibrahim. Nek angen-angen ya. Nah, darah Iya, aduh temen. Lah berbakat bento, bakat nabi kan ono. Mana Bani Israil lah bento. Boleh urut to. Ayo Ismail ku sapa? Urutane apa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Baturan ini ya sira iki talan alikane muji kitab berarti sing muji Ibrahim. Pikir aten iki kira Ibrahim. Iki ngene iki Abraham ke Ibrahim. Jadi Brahman cara bahasa. Iku nunjukno nek Quran iku kudu kira asap aku diabadekne. Mergo nek ora malah ketok bodoh iki kok kasus Injil. Kowe fanatik mbek kira al-Hafiz. Ya kira ae asim riwayat al-Hafiz. Ya malah dadi pintu. Meskipun kita ikut kira masyhur. Kok ketok bodoh iki kok Injil. Quran itu bahasa Ibrani, kok saiki bahasa Arab. Itu kadang-kadang ditetapno khas bahasa napa? Ibrani. Paham gak ya? Nah, wong Ibrani namun Ibrahim gak iso kok. Abraham. Mulane angger jeneng nabi malaikat sampean delok kok misale mangkana ajwal Jibril, wa fi qiraatin Jabril, wa fi qiraatin Jabril. Iya ta? Mulane ning barat dadi Gabriel dadi duta. Kok Mikael ning gone Sofyan dadi Mikael. Iya ta? Itu ketok. Nah agama samawi itu satu. Lalu lewat lesan sing beda-beda ngarap muni Mikael, wong muni Sofyan muni Mikael. Mulane sampean kok delok ning gone tafsir lah. Jibril, wa fi qiraatin antuwira. Iku menunjukkan bahwa Quran bahasa Arab itu hanya menghikayatkan dari bahasa aslinya. Apa gak mau hikayat? Hikayat itu cara ilmu nahwu darani Arab muallad. Paham di sini Arab napa? Muallad. Cara bahasa Indonesia jenis serapan. Kata napa? Serapan. Jadi gak ikut punya bahasa tapi apa menyerap bahasa lain. Ya lah kalau Indonesia kan kita harus ikut musyawarah mufakat. Musyawarah itu bahasa Arab, mufakat itu bahasa Arab. Mufakat itu kata muwafaqah kan. Jadi musyawarah sing dadekno cocok. Kena Jawa dadi napa? Mufakat. Oh, sahadaten dadi sekaten itu cara bahasa jenis serapan kan. Ini kali Joko gawe acara ning Jogja supaya memperingati Islam kan diajarane acara sahadaten. Kula wali zaman kada ilat Jawa dadi napa? Sekaten. Tinggal jimat kalimat sodo gitu kan. Jimat kalimat apa? Itu petok karena dari awal memang bahasa serapan, paham enggak? Bahasa apa? Serapan. Umpama Quran, lha iki sampeyan delok ning sawi malah ku ambil Ibrahim iku. Ana Ibrahim barang gitu. Ya Ibrahim. Tapi penting tak go koleksi. Mane kanca-kancamu gak sing iso kira apa wae. Sebetulnya itu khazanah ilmiah, bukan masalah khazanah bacaan. Artinya ilmiah itu memang kalau tidak ditetapkan begitu, kira Quran bodoh nih, wong kok bahasa Ibrani kok tidak bahasa Arab. Benar. Sebab itu banyak kiroah yang fanatik menetapkan itu tetap pakai bahasa asli. Biasanya fanatik ngono Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ulama alim sing dadi ahli kiroah. Tidak nemu kon bodoh men. Bahasa asli itu tetap. Jadi memang tapi zaman ngerti itu memang itu dari khazanah ya. Jadi memang logikanya ngono to kan. Kok sampean muni Belanda. Sampean ya roh nek wong Belanda dhewe di Holland. Tapi istilah Jawa muni apa? Belanda. Padha wong Londo muni Java. Padahal dekne ya roh nek ning Jawa wong Jawa dhewe nulis Jawa. Dekne ya roh nulis nganggo W ya roh. Tapi tetep ae tangane dekne nek nulis apa? Java. Padha wong Indonesia sing kuliah ning Belanda ya roh nek wong Belanda nulis Holland. Tapi tetap aja latih dekne nulis apa Belan? Kata Betawi, Belanda, Batavia. Batavia. Padahal di CU orang ruwet ya. Betawi itu dulu ketika nyerang Belanda rak dipimpin Fatahillah. Fatahillah jadi Batavia, itu jadi Betawi. Baru bisa jeneng Arab ya, sama Fatahillah jadi Betawi, jadi Batavia, jadi apa? Iku anggo jenenge Panglima Perang Demak Bintoro lek kasing diri. Kira-kira tunggu di Jakarta. Pangeran Sinten Fatah. Tapi kalau serapan bulat dari Batavia, jadi apa? Nah, wong disyukur kan besok saya. Jakarta yang mulai dipimpin wong besok. Wong Betawi khusus. Betawi ku roh Indo yo ra seneng, roh Gusdur sekuler yo. Nah, ini lah yang ngusir wong Salafi, kan titik-titik. Omae wong Salafi diobong napa? Sudah. Kok sejarah ono Islam Betawi bareng di Demak Bintoro.
Jadi Demak Bintoro generasi kedua. Enggak generasi kedua langsung nyerang. Iya. Tetapi ya lah, dipimpin Pangeran Sinten Fatahillah. Mana Betawi tak orang Betawi khusus jadi gak gambaran rano karena gue katokan cekak bawa jenenge sholat wiridan ziarah kubur wes buat versi sinetron lah itu. Contoh gampang versi sinetron itu orang akal-akalan ya. Artinya wong lugu gak niat dakwah. Karena kiai sing gawe niat dakwah. Iku agak gaweane kiai. Tapi gambarannya tetap rano karno salah. Gue arah di duit ya sholat hajat. Pada kamu sumpek tuh mendingan apa? Salat sana. Itu sih gawe gak kiai. Karena tradisi lah, ini kalau ngerasa sholat lah salam, betul. Assalamualaikum, tukaran lah bersalam. Orang Jawa bertukaran jadi lah. Betawi bernaga utang nggak tukaran kan? Mirip, assalamualaikum, salam. Ya betane nadane tok. Nak lagi api-apian nadane apik nak. Ayo lah kamu Betawi ya. Iku mbok runut kaya ana sejarah. Mergo Islam ana ning Betawi kaya iku bareng mbek Demak napa? Paham gak ya? Itu ke Islam daerah-daerah gitu, kayak Purwodadi, kayak apa? Iku lintasan yang Demak Bintoro pas nyerang di Pangpanulan, ini ratau mandek. Jadi mau berjalanan. Orang nggak bisa ini, mau apa lah kalau Purwodadi? Angin ya. Cuma, mereka mau berjalanan kok. Jadi nasi berjalan ya repot kan? Mau kelihatan. Kadang aku kelihatan tak ada tujuh. Nah, tapi ya leher, Fatahillah sempat menang kan? Jadi sempat gawe Pangeran Jayakarta ya. Jayakarta terus jadi Jakarta. Sejarah paham gak ya? Jadi ono kiroah ini itu menunjukkan khazanah ilmiah. Biar orang bisa merenut kenapa berubah-ubah. Mereka wong Arab piyambak, bahasa Arab piyambak namun serapa. Maksudun jadi mu'arrab ya. Cara istilah mu'arrab. Orang Arab tapi di Arab Arab. Sapa Rabbuhu, sapa pangerane Ibrahim di kalimatin kelan pira-pira aturan. Di kalimatin kelan pira-pira aturan. Manane diawami ora sing kelan pira-pira perintah wa nawahin lan pira-pira pencek. Samane aturan ya kaya. Dadi kalimat itu artinya apa? Diawami wa nawahin. Terus aturan. Kallafahu dia. Merdi-merdi sapa Allah Ibrahim biha kelan kalimat. Ila didawono ngene, ya te kalimat kumanasikul haji carane ibadah. Wakilaran didawuh almat manto ketemu wal istinsak nyerot banyu irung wasiwa kokos syarif wa faraqur rasi nyilak rambut. Lah saiki sing iso nglakoni wala wong Eropa. Nak sunah Nabi kan rambut ngene dipiak loro. Ya persis kayak gambar-gambar wong Eropa lho kak raja-raja. Sama nak ning di dolar. Iya dolar ya. Jos sinten nak gambarnya? Ya, lu ya kan gambar raja-raja riyen sama Pangeran Philip, George Washington. Itu memang karena mereka Kristen taat. Masih gambarannya Nabi Isa Yesus di itu kan. Farokurosi apa? Kayak zaman wong kuno nak nyelai anak cilik ta. Langsung kuno-kuno nak dikasih anak era. Ya dipiak. Kata iki gaul. Nabi Nabi. Iya Nabi. Iya memang gitu makanya termasuk sunnah Farokurosi. Wah, mereka kena kritik. Tak bisa jajal. Kritik mereka bisa apa? Jatuh kotor. Malah ada lagi yang lain. Kenapa Nabi mulai jajal dari kawasan? Maksudnya Nabi Afrika. Mereka jajal itu kritik. Afrika itu dua silsilah. Tahu barat walian. Jadi orang ibu wong latihan. Apa nyumbang wong Afrika. Ayo nak nyumbang orang Afrika. Orang kaya-kaya kamu sumbang mah. Kaya gimana makan aja susah. Lah itu rambutnya keriting-keriting. Apa hubungannya? Kan bisa kesalahan berarti. Kalau orang Eropa itu kan lurus-lurus. Nah ana wong keriting berarti ning salon. Wong keriting berarti kelar ning salon, darane lah. Janggal anak. Kan mereka orang kaya. Ya, buktinya apa? Rambutnya apa? Berarti sering ke salon. Mereka orang kaya. Gak ngerti keriting asli. Para kuro saya ini terlalu sembah. Keluarga gila rawani atau teguyuan. Saya ini macam mana? Teguyuan. Apa lambul aswar wa raftul istri wa halakil hana wal fitan wal istinja. Fatam aku. Mongko iso nyempurnakno sapa Ibrahim guna ing kalimat. Ada guna jadi saya iso nglakoni sapa Ibrahim guna ing kalimat tamatin halis sempurna. Kala dewa sapa wa ta'ala lagu maring Ibrahim sausi sempurna ini jailu kalinati.
Ini satu menit ingsun saya itu kayak gawe ingsun ing sira linasi mari manusa imaman ing dadi pemimpin. Kebuatan nek jadi pemimpin di dalam masalah urusan ini kita kayak kan jadi metodologi pendidikan. Jadi sampai angkat anak jadi pemimpin, angkat apa kudu dites. Bahasa anak kiai terus anak ide ora oleh kudu dites. Minimal itu kalau murid sing dadi kiai itu kok personai pangeran ngangkat wong luwih nopo gitu. Iya tau tak kan iso gitu. Misale kaya kata cah khusus. Kadang wong kuat khusus tok, tapi ra kuat tanggung jawab urusan wong liya. Misale ra pedes rumah wong liya. Kadang wong direputasi hormat wong liya, tapi ra pati. Iku nek cara agama, itu dimenangkan sing kuat rumah wong liya, karena diri agama itu anfal umum. Kadang akeh ora khusus, tokoh-tokoh politik ku preman, kadang iso nguripi wong sewu, bahkan iso gawe yayasan. Yang khusus bersih anaknya weh. Untuk bodoh kupung ya. Nyoto. Orang boleh kecewa dengan Pak DT dengan segala isunya, tapi dia yayasan dia macam. Isidan terkenal bersih, takokno tanggane. Lu gak fair saja. Hidup itu harus itibar. Orang itu harus fair. Mengenai aku sering kode dia itu. Pulau nu sering dia sedang sering tak puji dia itu kiai khusus belum besanan di Pak itu tahu. Dan jadi pelajaran bahwa kelompok lain harus ngakui. Belum sedang sadar khusus ngono rapati manfaat. Kadang mungkin terkenal khusus manfaatnya tidak karuan. Dan dengan belum besanan artinya saling ngakui itu. Pak Dita ngakui fungsi orang alim enggak jadi ngakui orang sosial enggak. Jadi tak arani ngono tersanjung memang aku lah memang begitu. Aku lah kan, misalnya sebenarnya terdiri. Aku tak masalah, misalnya besanan pakar perbankan, pakar moneter. Karena yang menyelamatkan negara itu kan pemikiran mereka kan. Kalau sudah ada pakar perbankan Indonesia itu kukut. Yang bisa menyelamatkan pakar. Meskipun kamu koni itu riba. Tinggi malah istighosah jebule untuk kucuran dana. Ngaramno tapi arep-arep kucuran. Sementara yang pakar perbankan sirai pusing enggak gue menyelamatkan apa? Negara. Ora mbok hormati piye mereka. Ya iki inon bisnis. Istighosah nggo kucuran dana. Ambek mereka sawangane nasionalis jebule mikir negara. Ya coba keputusan BLT keputusan siapa? Keputusan askes murah siapa? Keputusan rumah sakit murah. Pakar ngono. Nah aku alhamdulillah kan dipercaya sebagai pakar ekonomi kan itu masuk di rumah ini. Aku sering pintar. Itu ngakui betul karena pola ilmu ekonomi dengan ilmu agama itu sebetulnya sama-sama rumusnya itu safety net dana sosial. Cuma uang mereka kan gak roh sedekah di sana JPS dan dana jaring pengaman sosial. Cara bahasa baratnya safety net uang apa pengaman sosial. Ya. Kita darani sedekah tak bala kan sebetulnya. Lu saya kan sering gak ikut rapat ini. Sebetulnya tidak ada yang salah dalam tradisi kita sebagai tokoh agama dengan tradisi ekonomi itu kan sama. Cuma gini kan tertutup, sudah tidak mau belajar. Nah, tapi tertutup parah-parah. Tidak. Aku sudah tertutup ini menison. Rabuta menison fair kan, ngono kan adil. Di sini orang duit. Ada duit tiga nomor kepal sih, duit subhat warnibar. Itu nak dites, aku cross. Ya aku rasanya tenang. Zaman aku sarang melarat itu digaji bisa roh guru hadara 15.000. Rumah santri loro tak bagi 5.000 nah. Bareng aku pindahne Yogyakarta santri semel aku ya melok kamu uripe sarang tak uripi. Aku cek ini. Lah aku ora entuk jatah blas gara-gara aku sering dikek mbahmu, dikek santri-santri sing ijazah, aja ngaji kadang dalam tempel. Santri kere kan kere ra ngalim kan wis entek lek aturan pondok. Padahal wong nek wis kere ra ngalim SDM ya rendah, akhire ora menarik. Ini turu sanggup berarti duwe ngono semua malah ra tertarik. Lah wong nek di duwe malah nyenengno to. Wis rapi, pantes. Lah wong pengen iki malah ikhlas. Dene dunya iku ngono. Tunggale kiai gede lho Mbah Mun wong iki wis pantes salim. Lah lagi marah tuh. Wong itu turu kesik-kesik diparani yo angop. Lah cuma sampe kayak males lho. Akhire kayak 20.000 kok seneng wae. Padahal butuhe akeh. Di bapak wis ra butuh wong kepengin ngeke. Ya akeh lah iya pengiran ten. Lha kuwi wong nek SDM rendah wong kan menarik dia to. Dukungan tenanan tinggal lango. Kesik-kesik wong lambinan ora bener. Omongane tengah, kadang yo omongane siapa? Bisa iki. Wah, raseng. Tenang.
Iku tertarik piye? Jajal lah kowe. Wong sing simpati mbek iki khusus ning desa ta. Jajal lah kuat kancanan seminggu. Tak jek buka kancanan bangun seminggu. Ora krono bangun guruku jajal. Kalau kowe ngelembah sapa khusus ada kok subhat jajal ke kancanan seminggu nak kuat. Omongane semengak bene kaya tetap mesti apa? Sengak iku mesti gak. Enggak jagongan rong jam pertama wis iki kedonyan kok ape wis wong dikomen. Aku kumpul uang wis suwi ora sampe kandhane atau penelitian wis. Lan paling enak jadi dengan kiai aku wong di pekerjaan tetap ora kudu akeh, gaji kuwi ora akeh. Cuma kan di ketahanan pokok. Ini misalnya mau ditebir di utang proyek, orang utang gue mangener gitu. Terus utang daturan sidik dari kredit sepeda motor macam ya utang orang negeri, utang kok beras, ngeri ya. Kita era utang beras, utang kok sembako ngeri loh. Utangnya misalnya anak eloro meriang, utang tonggo pak, murano pokok, wah apa? Ya itu lah karena itu. Lha wis ngono kok ngomentari fenomena politik kelas nasional. Uripe dhewe ora bar kok. Lha iku nak rumuse dhekne dienggo menteri keuangan nak negara tutup wae. Tutup ya Kak. Kalau nak ketemu Kak. SBY kan mau minta tim SWI kon mengisi. Kan jok era SBY kan arah SWI ugi ya. Anu kalau Mahfud MD, Busra mau ketua kayak SWI Kak, SWI ugi. SBY dulu itu kan lama di Jogja. Termasuk penasihatnya Pak Jadi kita Indonesia. Dia memang makanya ya SBY itu dia memang mau belajar. Ya di rumah orang kan saran-saran dari itu. Lah kayak orang-orang gitu kan, kan aku ngomong ke anak-anak buka popon, pertama sing wedok jadi pakar moneter kan gak minten. Nah cara aku itu mulyani tidak apa. Kalau wedok jadi pangan itu malah benar karena minten. Pola pikirnya militer kan minten. Kalau moneter kan tidak minten. Misalnya kalau itu begitu, malah apa cawe itu, misalnya urusan duit kalauano, wong itu urusan pawon, kan lebih detail lagi. Tak kira-kira ini fakta, aku ngitung belanja dari 10.000, tapi nak wong itu nggak bisa. Wong apa pasti 4.500, Kau selisih kau berapa ngajak 100 ya? Orang toko iki mau 500 kok ikut 600 apa? Wong itu wong lanang raro, kira lah raro. Wong itu toko papa tuh ora bedane, harga tuh. Kabeh harga, jadi kok sing duwe ta. Ora kalau duwe kok. Tak boleh boy nek toko iki sakmene ning iki. Wong lanang kira lah kok jari ra roh. Ora. Artinya ndak apa-apa sebenarnya kalau perempuan-perempuan karir tapi di bidang moneter. Karena kan ndak bisa. Itu sama dengan Aisyah, dia membidangi bidang riwayat. Riwayat cara saya kan mirip dokumenter toh. Dari ya, Bang Aisyah itu cara era modern kan apa? Dokumenter. Paling akeh ya. Paling akeh. Kayak tukang dokumen. Jadi semua riwayat Nabi tentang hadis kan. Nyatanya saat Aisyah mimpin perang kan sahabat doa alef mungkin. Gimana aturan mimpin kan layu kaumun walau amrohum imra. Kan mundur kan sama-sama kan sing seneng beliau kan. Iya. Wah nah ini soleh rapat yang mimpin. Tapi ketika beliau ngendikan ilmu ilmiah kan nurut kan. Tapi nak rumusnya mimpin ditentang. Jadi ini apa-apa kan, misalnya kita anak wedok apa pakar medis, malah teliti cawe itu, terucuk untuk politik. Cawe itu, mari kulino kacer itu loh. Jadi kamang nih, misalnya kok jari jadi dokter, loropo batil 5 ke 6 kacer jadi apa-apa, lanang kan gak titis itu biasa tuh. Namun itu kan gak, presisinya itu luwih tepat. Kudu itu nggak kacer-kacer apa? Lah sing penemu-penemu molekul sama nak ndok ning TV, peneliti laboratorium wedok kabeh. Ngomong lanang gitu paling 10 emisine molekul. Tamu itu dihitung tenan. 10 piye lho 0, berapa itu. Iya tak saiki hitung to ta. Zaman era dhisik angka iku mung 10, 9. Era Khawarizmi aljabar wis ana 0. Mergo ana barang sing sitok ora genep. Lan era modern ana 0. Nah ini saya kira ono tak angka kok siji ra ono. Misalnya jam itu kan jadinya kan 24 jam. Itu tidak bisa dihitung jam 1. Harus dihitung 0,1, 0, berapa. Karena sebelum 1 itu mesti ada angka. Nah, saya ini misalnya sebelumnya jam 1. Contoh jam 12 sebelumnya jam 1. Kan namanya 0,5. Ketika dekati jam 1, 0,6, 0, sampai butuh 1. Nah, kalau angka dimulai dari 1, lalu sebelum 1 itu apa? Itu 0, aja dengan itu. Iya lah kan, misalnya saya ini gue bengi-bengi melek lah.
jam setengah siji bengi. Padahal jam 12 dianggap jam 0. Kan orang darani siji kan orang kena. Berarti kan 0 kok. Paham? Lah Khawarizmi itu canggih, makanya di barat itu darani matematika aljabar, orang barat itu darani aljabar. Dibeli di penemuan kan kok, penemuan kan tahu cara orang awam. Mulai bisa orang angka 0. Tapi sing penemuannya itu aljabar. Dia menemukan angka apa? Iku go solusi saat angka belum utuh. Misalnya rum siji, misalnya kau ada duit 10 juta luwih 300, berarti 10 0,3. Kudu ditulis 0, kalau satuannya puluhan berarti 0 double. Lainnya kok jam enggak? Jam itu pas lagi jam 12 karena satuannya 2, 24 angka 2, berarti 00. Orang 0 kok 00, mergo bulatannya angkanya 2. Nah kisarannya 3 ribuan ya 3, langsung pertama 3. Makanya kok sama nak tuku kalkulator. Nak kalkulator lanang 0 langsung standar 1 miliar. Mergo kira-kira kena gue ngitung apa? 1 miliar langsung 0 juga 6 toh. Karena nanti satuannya bisa miliar. Nah, kisaran juta ya 0,6 gitu lah sing. Mergo 0 itu penting. Ternyata angka itu kadang enggak bisa dihitung kecuali manfaatkan 0 itu angka-angka pecahan, angka kan cuma orang Islam. Mergo Islam dari awal wis mengenal angka-angka pecahan. Iya toh Kak. Farok itu ilmu sing santri dorai itu. Padahal itu cerdas. Zaman itu wong jak bakas usur, sumun. Walakum li semua taruh azwajikum ilam yakun la fa ingkana lakun alitum falahun nasu sumun dihitung lah 1/8. Wong Jawa sengane dibulatno. Wong 8500 wis 10.000 kok. Ah 10.000 misan wis. Engka acek 1.500. 1.500 gak 10.000 wis 30%. Paham? Ora apa-apa kaya sithik. 30% kok sih. Betul saiki. Kelihatan. Iya 10 juta niku. Tapi milih 10 juta apa 8 juta setengah ra kacek. Lah nak miliar, enggak? 8 miliar setengah wis 10. Iya. Sangkemu kacek 1 miliar setengah kan mendem wong. Lha iku nunjukno Islam itu tidak ngakui angka, tapi ngakui persen. Makanya Islam itu gak senang menibakas miliar juta 1/8. Warisan 1/8, 1/4. Mulanya Abu Bakar itu dianggap sedekah luwih akeh dibanding Utsman. Kamane Abu Bakar kira-kira sedekah nilainya itu 50 juta. Utsman meh 500 juta. Ambek Jibril di dalam itu. Kok dihitung per ketika si Dina Utsman ngekei 50 contoh duit 1000 dinar, itu jebule mau sepertiga sama dunia. Karena Abu Rizal Bakri itu sedekah 1 miliar, ambek Fatah 1.000, suwarga Fatah. Ketika kenapa Abu Bakar yang dipuji? Abu Bakar takoki Kanjeng Nabi, ya Abu Bakar itu mbok kena ku piro? Jami umat. Kabeh. Berarti kan 100. Lah jebule malaikat ngitungnya anggo persen lho. Pada sepertigane oleh Utsman iku ora apa-apane ya, Mbak. Kabeh Abu Bakar. Ya Abu Rizal Bakri sedekah 1 miliar, itu orang ono 0,3%. 1% orang ono. Dunyane triliunan. Jadi nak sedekah 1 miliar. Iku 0,0 ra sitok, 0,0 itu. Ambek Masafi sedekah 1 juta. Iku mlebu swarga Masafi. Iku pangeran ngitunge. Iki jami'u. Iya ngene ora hadis itu Kak. Ketika Abu Bakar ditakoki maaf kok kali ahli. Lha terus keluarga mbok tinggal ya opo? Bukti lahum Allah wa Rasulullah. Artinya lho, umpama wong Islam belajar sistem moneter kayak itu kan jadi cerdas. Karena orang terbiasa mikir persen. Kira mikir persen, terus kita isrofi. Misalnya dari dia anak tuku rokok 6.000. Ketara isrofi. Nak dihitung 6.000, duit 6.000 kan. Tapi nak dihitung persen. Duit ning omah iku 10.000. Ditukokno rokok 6.000 berarti dia menghabis 80% aset. Iya, misalnya duit 10.000 ditukokno rokok 6.000 itu artinya menghabiskan 80% aset, ya tidak persen aset. Kan kita elek ya. Kira ngantekno 60 apa? Dan nek dihitung 6.000 kan tidak kan? Nah sebetulnya dengan tradisi warisan usumun ya Kak ya rubuh mestinya melatih kita untuk cara berpikir apa? Persen. Lah aku kroso, aku gajiku rata, tapi aku mikir santri, mikir ibu, mikir adik-adik. Nah, saya hitung persen itu ya itu. Kroso ibadah. Mereka misalnya sekian persen harus milik saya, ini jatah keluarga, sekian persen jatah anak saya, sekian persen jatah. Itu enak ya.
Wes ternyata Allah itu ngitungnya persen. Aku tak ini mulai tradisi Abu Bakar kan bukti. Kalau jumlah nominal, ya kayak sudah kayak Utsman, orang apa-apa nih loh. Utsman itu gede. Oh, tojaran. Oh, tojaran dua kalau Cina. Abu Bakar kiri. Jika nak kabel cek sih ide tak. Juga Mas Afif misalnya itu jago. Jika nak kabel cek. Itu menunjukkan bahwa agama itu mendidik. Nah, pada pakar-pakar ekonomi itu nggak bisa merujuk nominal, tapi apa? Persen. Nah, kalau ini tidak bisa negara habis susah karena normalnya dia harus sekian persen dari pengeluaran APBD, APBN kan benar kan? Ngitungnya kan apa? Persen. Uang yang beredar harus persekian persen. Misalnya masyarakat itu 200 juta, uang yang beredar harus sepersekian dari jumlah masyarakat. Dengan dihitung per masyarakat punya uang sekian kan dihitung kan ngitungnya persen kan nggak bisa dihitung nominal. Aku ini lah, banyak uang kudu belajar kan. Delok teng Metro TV, wawancara nih ketua ikatan gula. Nah, itu panggilan. Satu orang itu hanya uang sitok lah itu setahunnya mau tak gula sangat gitu. Konsumsi gula personal misalnya itu, angan-angan iya. Tadi sehari ngopi tinggi itu, berarti nak gula kan rasa enggak. Kalau serondol 12 misalnya ngopi di video, ngecas di video, itu lagi batang. Tidak. Itu setahun tidak sangat. Gitu. Kalau untuk kebutuhan produksi, kayak jajan-jajan ibu-ibu misalnya bikin udah tuh. Konsumsi gula di Indonesia itu harusnya sekian persen dari total penghasilan pabrik gula ini. Artinya tak buka impor, ini cerita. Jadi kalau sudah impor, karena dikatakan sebab gula Indonesia kurang, itu sudah kalah-kalahnya para orang-orang nakal itu. Oh Indonesia kok darahnya kurang gula, nggak gula juta. Mereka orang situ tak tahunya mau tak sangat gini. Jadi itu pentingnya pakar kan itu kan dubet. Lu nak tahu itu lu coba gitu. Yang ini gua asistennya mesti cabut, bisa ngitung gitu laporan kan pas nah. Calanan raiso, kira lalu senare sebulan. Lari calanan kon boe, dipakai usus 400 gak balik. Tapi itu kan balik. Kok cara calanan wah 400 oke kira gak karep. Lah nek dulu agama kan Islam kan mengajarkan ngono. Lah iya lah sama nak belajar zakat. Misale pari usur, engko ditanduri nak nganggo biaya apa nisful usur. Zaman kita kuno sana 1/10, nak dibiayai 1/20. Mana santri bentuk kecelakaan. Akhirnya eling ngono. Mari yo niku. Santriku mari aku tak kritik. Iku lho tak di tradisi seneng menyek kancane medhe. Aku masalah dikek barang-barang sepele di masalahno iku. Cara aku kan hal gitu itu hukum sosial ya sudah. Dia tidak pernah tersiksa karena tidak bisa faro itu enggak. Tapi tersiksa itu jeneng kancane mangan ra juga. Kanca kok mangan ra nawani kok selera rendah. Nanti kepengin ditawani kok asal usule. Akhirnya kan terbiasa dengan bahasan rendah ya, kan nggak tantangan ini. Nanti dari Karen Armstrong, umat Islam menjadi bodoh itu kecelakaan personal. Agama paling tidak bodoh ya agama Islam. Islam bodoh itu kecelakaan personal. Iya lah, ngomong kitab suci cerita mulai hitung-hitungan. Kan nggak wajar ya, ngomongin kitab suci nih didi kan bakat swarga neraka lah. Quran mulai hitungan persen sampai detail. Kitab suci nih bakat persen itu mesti paling akurat. Mesti bener ya. Iya nggak mesti bener ya. Aku nggak seneng ambil hitungan persen. Iso final. Itu kalau perempuan lu canggih. Bukan nih banyak ngomong edit. Yang cawe itu udah narata kerasa kok tak ngelanang. Lagi gue hitung dulu gue itu ketara ya. Yang calanan kukulnya papa tuh raproso, tapi itu lagi melantis itu apa? Raproso. Jadi dia terbiasa detail kan intinya kan dia punya tradisi apa? Detail. Makanya Aisyah riwayatnya cuma gitu ada kulino. Wa id yarfa'u wa amna qala ditasdi wa min dzurriyyati nalar orang bapak. Qala dawuh sapa Ibrahim. Nak kula mun layak mimpin wa min dzurriyyati terus sepundi anak turun. Awalati tiksana anak ingsun ijal kula diri damel panjenengan aimatan dia jadi kira-kira pemimpin. Kala dawuh sapa wala yana lu ahdi salim. Layana lu ora iso merkoleh, ora iso sampai apa ahdi apa ya kaya sarane wis dadi perjanjian ingsun bil imamati lan kepemimpinan asli. Dikamane pangeran ngene kok.
wis dadi janjiku dhewe ning awakku, kepemimpinan ra bakal pakai wong zalim. Jadi layanan itu adin apa? Azali. Ail kafirin atik sepira-pira wong kafir minum saking duriyahnya Ibrahim. Dalam nunjukno apa iki la dawuh ala anawi satene kelakuan ya nalu merkole ing kepemimpinan sapa khairul zalim saliyane sing jadi sekedar ora zalim wis layak mimpin, ora kudu saleh, sekedar kan eling-eling ta. Bedane saleh mbek ora. Wong kan ngene lho gak eling ya. Wong kelas kan telu kan. Misale kere. Kere mundake iku ora kere, paham ya? Terus lagi muda Untuk orang hidup makmur itu sakjane ora kudu sugih, pokoke gak kere. Kalau itu yang ngono kan, elek, ora elek ayu. Sekedar ora elek wis gampang golek jodoh, paham? Yo, elek, ora elek ayu. Sing parah kan elek. Sekedar ora elek golek jodoh gampang. Padha urip ngono ta, melarat iku kamilan urip. Ora melarat, iku wis enak. Kayak aku kan gak sugih, tapi kan gak apa? Gak melarat. Iku wis enak ta. Misale bodoh, mesti lara urip. Ora bodoh wis enak. Terus ora bodoh muga pin. Lah pemimpin ngono, sementing gak dolim. Ora pati saleh lah sementing gak dolim. Mergo gak dolim wis enak masyarakat. Ya enak to ta ora otoriter, ora njajah hake wong. Misale aku dadi petinggi, ora kreatif mikir jembatan, ora kreatif inovasi gawe bendungan, berarti kan gak saleh to. Tapi kan yo ora tau ngemplang duwe wong, ora tau nganggo hake. Wong rakyat wis seneng. Petinggi gak kreatif lah, tapi ora terkenal mungli, ora terkenal narik sana. Wong wis seneng. Mulane iki pinter maksud. Layana lu annahu yanalu wirud zalim. Wirud zalim ora kudu nganti ilah dari jati saleh, paham gak? Ya kaya mau ora, melarat, ora melarat sugih. Elek, ora elek, ayo. Kayak kita kan ya ora wong alim kan, tapi kan gak bodoh. Iku wis enak kumpul wong sapa? Mulane cara ning gone kitab akidah di sana ya risari. Illa bi kufrin fa bidana napa? Ada pemimpin ora usah dipecat senajan to fase. Dipecate ngenteni nganti dolim. Ora gak mergo ora dolim wis enak wis. Sampai kumpul Cina mbok jak dagang medhit ora karuan. Katut 1000 geger. Tapi dekne ora dolim, artinya ora adol barang kedaluwarsa, ya ora adol barang sing basa. Iku kita wis seneng, ngono gak? Paham gak? Ya, tapi nak ati adol basa itu berarti wis dolim. Karena menipu, ora lho kan. Jadi enak ayat iki cara aku. Jadi ringan ya kan. Jadi apa? Sementing gak nganti napa? Gak dolim. Syukur-syukur ya nganti saleh tapi kan angel to. Nek cara kancaku ngene. Presiden kudu saleh. Lah nek saleh harus dadi presiden yai. Keliru nyaratno bupati kok jare syarate saleh. Ya dadi saleh ya dene berarti mondok terus dadine arahe ra dadi bupati. Dadi apa? Iya. Geneman kok bener ngene kok lek ngono. Ada sene saleh malah ping ya. Mentore kota ora bupati. Wah, mbak iki jelas ya. Jadi apa? Urutane wis penting gak jelas. Wis lumayan banget. Wong kaya Amerika itu kan. Amerika itu terkenal nakal mergo ning Irak, ning Afghanistan. Kaya Indonesia, Malaysia iku ora tau diurusan pokoke sen. Ora dikek dhuwit lah pokoke gak dijajah wis. Itu kan bukti bahwa untuk sekedar guru dolim wis enak kan sebetulnya dalam hubungan kita. Jadi tonggo tak mau ditera karuan. Tapi asal kita ora tau dicolong, anak ora tau dipisah kan wis nyaman ta. Dit kan tok ta. Tapi kan gurut. Tapi nek wis ganggu hak wong liya, tukang ngemplang, tukang itu kan. Wa isana lan nalikane gawe sapa ingsun albeta ing Ka'bah dadi Ka'bah masa batan ing Bali dinasi kedhi. Martian sing wong Bali ya tubuh nang tobat sapa ngake ilahi maring iki lah ket mingkul dijadi bintang saben-saben arah. Jadi Ka'bah tak gawe nggon dadi baline. Mesti dadi rujukan agar saiki dadi rujukan ning kiblat wa amnan lan dadi ngrasa aman. Makanan sing ngrasa aman dalam ketidak minadzulmi saking kezaliman wal igharat lan serangan-serangan alwaqiati kang tumiba fi wiri dan liyane beb. Karena ana sapa rajul wong lanang yalko ketemu sapa rajul kok lagi yalko ketemu qatila sing mateni bapak rajul. Kala ya hiju mongko ora ngejar sapa rajul ing qatila. Tapi ya tahu iku kan. Ka'bah wis banyak cara terlukai sitok-tok zaman hajat. Satu-satunya wong sing tau mateni wong ing Masjid Haram Islam kan kasus napa? Hajat. Lan anggere ana nakal sire koyo apa? Hajat kan. Hajat bubudik kok. Jadi bedak wong-wong delek ning Ka'bah ya dipateni.
Dalam sejarah bisa tak tahu. Orang budik dari rahim kayak apa? Karuan aja zaman kayak kafe bisa kamu Yahudi lah banyak aturan apa Islam. Tahun biru aku cek cilik tak sing wong Yahudi nggawa apa tak? Iku lho. Bedil laras panjang lho. Bedil laras panjang dibungkus ala jenazah kan. Yo nyolati ning masjid. Ya mesti wong yo saate kan disolati to. Beli bareng jenazah ditakok muarep. Langsung dibuka bedil yo enak kan mbak wong. Kasusnya kan ono to kan. Sampai canggih. Disuruh nyongkok bos. Juk dibungkus kok jenazah. Juk nyolati ning masjid haram yo dituruti to. Beli bareng dibuka apa enggak? Biasa. Senjata. Mulane jare ini sinten ka ulama-ulama sing sakniki niku di pendapat. Jadi wa amnan itu satu hukum syariat, bukan hikayat, satu hukum syariat. Kita harus punya komitmen bahwa Ka'bah itu harus terbebaskan dari pertumbuhan. Tapi bukan hukum fakta. Karena hukum fakta itu artinya ya banyak kejadian yang menyakitkan di Mekah, di mana-mana. Kalau zaman Nabi Jambak mitra di dusun yang ini di Mekah. Paham enggak? Jadi antara syariat tapi itu beda. Memang komitmen kita tidak akan mengkotori Mekah. Kali laik salah pula, layu dodu syajaruhu, layu salah apa? Tapi layu dodu orang arah tenan ya. Tahu tenan di, agar dia gedung nggak bisa dirubah nasi. Kita kalau orang paling bento, gedung, bangun gedung, mesti buat yang pinggirnya apa? Karena dia kuno cerita bangga. Mekah witir atau dijabut. Dan jenengan temu mriki ape jabut go apa? Lah jajal sampean ape gawe omah ning kono tapi gawe apa? Gedung. Ya buat yang pikir apa? Dijabut lah karena dia. Nah, kira apa gawe apa ning kono mesti. Jadi masalah-masalah ngono iku kayak iki menyangkut apa kaya wis menyangkut klaim. Jadi ya ora harus begitu, harus detail. Jadi sementing Mekah itu satu kota suci yang harus kita hormati. Sing disorehil Quran ya fala yaqrabil masjidal haram ba'da amin apa? Ada wong musyrik ra oleh soal hukum-hukum masalah tanaman, masalah apa itu memang masalah-masalah sing kaitane misale wong ihram, kawitane njabut tanpa sebab. Nah ning riwayat-riwayat iku lagi Nabi ora rasane dibantah ya perkara itu. Nabi ngendikan tanaman-tanaman Mekah Madinah ora oleh dijabuti. Dari Sayyid Abbas kan ilal iskir ya Rasulullah. Waduh lan age omah piye Nabi kita gawe omah kok iskir cara saiki balang-alang fa innahu li buyutina wa qai ing. Akhirnya Nabi udah jauh dari itu. Kado deh dari riwayat-riwayat. Tinyang apa? Tinyang. Lah bareng tinyang kebablasan. Terus ulama kan nambah kias kan. Nak ngono sing koyo iskir mlebu pisan repot kan. Akhirnya pirang kuwi. Kena hukum kias kan durung ya. Ana Quran, ana hadis, ana ijma', ana kias. Ana kias dulu durung. Mergo ora mungkin cara hukum sosial ora mungkin. Watahidulan ngalapo sira kabeh ayuhan nas mim maqam Ibrahim. Saking mosok min maqam watahidu min maqam saking maqam Ibrahim wa te maqam Ibrahim al-hajar iku watu. Alladzi kang komakan jumeneng sapa Ibrahim ali ing atase waku inda bina ibad nalikane bangun Ka'bah. Terus saiki sing diancek kan. Sing dikono apa? Ancek. Kan hari riwayat ngene Kak, jare bisa. Ancek kemungkinane loro. Kan wa id yarfau Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Ana kemungkinane Ismail iki cek cilik. Jadi pas bantu Abah iku dekne ra gitu. Terus anjek-anjek juga sinten? Ismail. Tapi ning Quran diarani Nabi Ibrahim lah enggak anjek-anjek. Iku nak wong arsitek gampang. Lha bareng wis dhuwur Ibrahim lah ora gitu. Ora ora gitu ku nak zaman jender sing ra gitu Ismail tok. Tapi nak bangunan wis dhuwur Ibrahim lah ya melok apa? Ngono kok repot. Intine terus akhire dikasih wong loro kan. Tangan-tangan ya bener ya, masih wong dhuwur lah, kalau mulai dhuwur ya apa? Ya masuk akal lah, artinya Nabi Ibrahim lah ya akhirnya gak apa? Bu alak musolan ingkon solat, maka ana solat, dan ingkon solat. Di antus solat, kamar antus solat di rokaat khulfau ana ing gurine makam Ibrahim. Rokaat ayi toaf ing rokaat lorone to. Fikro atel ing fikro bi fathil kha. Lawan fathil kha khobar. Iki dawuh khobar. Wat takhudu. Ya bener teoriku, kadang ini ki
Mulane aku mau bener teori kowe. Wa takhidhu ra kalam amar. Kalam amar ku insan. Paham ya? Cara teori balaghah kalam amar napa? Insan. Nak ngono makam Ibrahim kon dadekno nggon salat. Iku insan. Tapi hakikate ya ana sing salat ning makam Ibrahim, ana sing ora. Iku jenenge perintah ya ana sing nglakoni, ana sing ora. Padha Ka'bah diarani nggon tempat aman iku syariat. Tapi hakikate ya tau ana sing nglakoni. Ya ana sing melanggar kaya kasus sehat. Mulane ngene gak kekayaane kan wa fi qiraatin bi fathil kha. Khabarun. Berarti macane wattaqulu. Berarti yang mau cerita tok. Yo no wong-wong sing salat ning kono. Tapi yo ana sing ora kan padha wae. Dadi wa fi qiraatin bi fathil kha. Nabat ora dadi fi'il madhi lah Mas Abi. Nah fi'il madhi berarti kalame kalam khabar. Ora kok khabar mubtada gak kalame kalam napa? Pentingnya kiro. Imam Suyuti sadar gak kiro mana yang bisa merubah makna. Yang mulanya terus diceritakan wa fi qiraatin fathil kha. Mergo khabar. Ya beda lah, misalnya ngomong ini, di hari kue duwe kok, itu kan perintah, orang iso ngakoni, nyatanya ra duwe, ambek kata-kata kue duwe. Ini maksudnya canggih, jadi ini mau cerita, wa fi qiraatin bi fathil kha, nah bi fathil kha, khobarun itu jadi apa? Khobar. Wa ahidna lan ngekei perjanjian ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim Ismail lan Ismail, amar nabi matri semerintah ingsun kuma Ibrahim lan Ismail antoh. Ingin to nyucakno sira loro bedia ing omah ingsun nal alsan ing pira-pira berhala. Kita ifina rute pira-pira sing tawaf walaki hinalan sing itikaf al muqimin atik sing mukim kabeh ing dalem bed. Waruka sujud lan kanggo wong sing rukuk lan sujud. Mulane aku bolak-balik kamu ning ngaji ning Bojonegoro ini cerita. Ka'bah nasibe paling sial. Tempat suci nasib paling sial ku Ka'bah. Mulai dhisik wong nggih berhala nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Mulai zaman Ibrahim Ismail yo kangelan ngilangi berhala kok Ka'bah. Tekan Nabi Muhammad pertama Fathu Mekah iku kuwasalan ngilangi berhala ning pinggir apa? Ka'bah. Dadi nasibnya Ka'bah iku sial, tempat suci tapi wong nakal iku seneng. Akhirnya dapat berhala nek ning pinggir Ka'bah gak mah. Gak mah. Mulane Nabi Ismail berbicara anto hiro beti alito. Mulane kan Nabi bareng Fathu Mekah, orang lakoni liya-liya ribet ngurusin apa? Ngilangi berhala di seputar napa? Mergo adat Nabi Ibrahim untuk kitab antohiro beti alito ini aminal ausad. Saking pira-pira napa? Berhala. Mergo mulai dhisik. Wong seneng dakok berhala ning pinggire Ka'bah. Bisa iki tenan ta? Kuburane wali songo sik sapa. Seneng sira wong saleh tok. Nakal-nakal tawasul golek keris nyepuhno keris yo ning kono. Lanjut pengiran di sunnah manus. Dhisik Ka'bah iku ora simbol ora kemusyrikan. Tapi Abu Jahal dakok hubal latan arane pinggir Ka'bah gak mak. Itu lah wong nakal-nakal. Bu edekne nakal lah. Semuanya ra karuan, nyimpen stambul, nyimpen di ziarah kubur. Om juwana ora akeh bos-bos ra salat. Nek nang Sunan Muria suwi ini kali Joko ya napa? Dal ra salat. Pengiran nggih sunan nggih aneh-aneh. Ayo, ada boleh penglarisan di sowan kiai lonte repot. Lho aku orang contoh. Ya piye gak ngerti jajal. Lu Cina-Cina yo kae. Dukun-dukun kiai tamune Cina-Cina lho. Iku sejarah kuno. Dhisik iku wong seneng berhala. Iku lah mareme nek didapat pikir apa? Nanti zaman Nabi Nuh wa qalu la tazarun nawdaq wala suwa'u wala yaghut wa ya'uq napa. Iku ning ngene syariat diterang. Itu nama-nama patung sing dipahat ning masjid lho. Lah kok lho seneng ge didapat disepuhno. Orane apa? Pangeran mesti seneng. Mulane ana kitab wala talbisul haqqan apa bibatil kan. Mergo ciri utama barang batil senengane parek barang hak. Akhire dadi jum. Tinggal wong politik ora kotor. Lala senengane golek kiai sing dipengaruh. Ini pangeran gitu. Mesti barang iku dibawa batil. Mergo lalakap. Lalu pangeran meringatno wala talbisul haqqan bibatil. Lah munggo dari awal ra akrab kan jelas to Gus iki hakikat. Ora lalah sawangane apa? Kemarin perkara kan. Lha iya lek nganti iltibat tak perkara akrab lek kamu dari awal pisah ora masalah, serang arah iltibat. Makanya aku setuju gak tulisane
Karen Armstrong. Dia ini mantan biarawati sing seneng Islam. Dia ini nak ngamati kenapa Nabi 16 bulan itu tidak madhep ke Mekah, malah madhep ke Baitul Maqdis. Karena kalau saat itu sebelum Fathu Mekah, kalau saat itu Nabi madhep Ka'bah, itu ora madhep Ka'bah tok niku yo ono Hubal la Ta'uzza karena belum disingkir. Tangan masuk akal. Lha iya lek anak fair-fairan lho kak. Sebelum disingkirkan mikirnya Ka'bah berhala tok. Jadi nak madhep berhala ora madhep Ka'bah tok, ya madhep apa? Berhala bareng ngono. Maksudnya kadang enggak wong ra ulama lah kadang masuk akal karena dia ngomong secara empiris. Ngono Kak. Dia kan ngomong nganggo fakta sejarah kan. Biasanya anak ilmuwan kan sejarah. Nyatane Nabi diambak ketika Fathu Mekah ora iso salat sik to. Kon ribet ya Kak ya. Nyocoki berhala muni bagus jal aku aja kok. Mungkin langsung salat sama ada berubah. Iya kan. Dari zaman Nabi Ibrahim khitabnya ngene Kak. Ka'bah sudah nominal. Berarti akeh ausane lah kan ora ono lho apa dikongkon nyusikno suci kok apa. Antahira eminal ausan. Itu isina ketiga prong sing tawafal akisina sing itikaf berbagai mungkin minat semungkin kabeh ing dalam Baitullah. Waruka isujud lan sing rukuk lan sujud. Uti dawuh ka isujud jam rokin jam elafat rokin wasa sisin jam sajid. Ayo salim dikse prong sing salat. Wa alam.